Salve Ego sum Lucius Amadeus Ranierius, et hic est canalis uico linguist, et cum his optimis hominibus ego hodie loquar nil nisi latine, ecce regulae huius lusus. Ego verba vocabula habio, et ego indicia nabo horum vocabolorum his nostris advenis amicis. Et qui sunt uh, hi uh, Uh, sunt, exempli gratia, avemus Gustavum, et vos potestis anglice discere, cum Gustavo, vocem lindae potestis audire Italam, apusum podcast, et Isidorum quoque potestis audire, qui docet sermonem vernaculariem Mexicanum. Et bene, amici, estisni pronti Pronti. Mm -hmm. Bene. Listos. Bene. Et licet etiam notas scribere. Bene. Primum vocabulum. Hic est aliquid quod potestis esse. Nos edimus hoc. Est cibus ergo, est genus cibi. Venit ex plantis. Venit ex arbore ex arbore venit. Escibus quod ex arbore venit. Et satis dulce est. Mhm. Mm, mm Bene. Habetis is neuroganda? Mm. Uh, uh, es una fruta. Recte, fructus est. Est genus fructus. Recte. Es un mm -hmm. Es un eh, una fruta específica, mm -hmm. es fruta, yes. Eh. ¿Sí? Mhm. Mm Uh -huh. Bene. Eu eu Gustavo. compreendi, eu, eu comprendi che è é uma árvore e é doce, o sabor è doce. Correct, né? É uma fruta, mas é doce também. Correct, né? Uh -huh. uh -huh. si. Bene. Ah, um... Et hic fructus quoque solet esse colore rubro. Sed uh -huh. etiam potest esse alis coloribus, colore aureo et colore viridi. Sed ut solet solito mest colore rubro esse ya yeah. es la fruta del pecado original ah wow. <laughs> optime mones amiche bene bene mm -hmm. et nunc scrivite. Uh -huh. aha uh -huh. et eudem tempore mostrate optime Bene, bene. Optime, <laughs> magti omnes. Bene, et san est malum latine. Maestris linguis, estne vocabulum cum mal, malo, apud vos? Claro, sí. mal. Lo, lo opuesto a bien, no? <laughs> no. Ilud est no. aliud autem, quia Latine mm. habemus um, vocales longas et breves, quia malum, malum est aliud, malum et malum, mm -hmm. malum significat um, homo malus, well, mane, malevolus, malum mm -hmm. est fructum, et mm -hmm. non est idem, non est idem, oh, ah. uh, malo, <laughs> sed exempli gratia, latine, quoque, malo granatum, malo granatum, quod est alius fructus, vos abetis, malo mm -hmm. granatum, quid est uh, in Brasilia? Uh, malum granatum, uh, acredito que você está falando da romã, Romã? O uh, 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 Eu não, eu não tenho, tenho certeza se eu compreendi, mas uh, se você está falando uh, granato, ah eu estou granato. pensando na origem, e estou ah pensando na origem da palavra romã como pomegranate ah. em inglês. Mas hum. eu não sei se a analogia faz sentido. Granato si são credo. vários grãos, né? Eu não tenho certeza. recte recte uh, malo habe es fructus cum multis seminibus ah. dulcibus intus et linda qui tu sì. Sí. dictureras Sì, sí. melograno, l'albero, melagra, melagrana, oh. uh, la, il frutto, sì. Sí. Sì, sí, in spagnolo solo es granada. Granada. Mm. Correcte. Optime. Ah, bene. Hoc fuit facile. Bene, nunc secundum vocabulum. Estis ne pronti? Parati? Sì, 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 è pronto. Secundum vocabulum. Est multi homines in uno grege. Multi homines in uno grege. Hi homines habent uh -huh. eandem origine. Habent eandem origine. Sunt fortassis familiares, sed non modo familiares, etiam mm -hmm. cognati. Mhm. Mm ya. Yeah. Si non con Ah, okay. qué. Adelante, adelante. No, ah, uh, qué okay, hizo dor. Ah, vale. Es un conjunto de personas. Etiam recte. Están uh, unidas por relaciones de parentesco, pero no necesariamente S mm. non mm. non in una familia multae familiae uh -huh. Ah, uh, uh, muy bien. Y uh -huh. uno, Greg. Gustave. Uh -huh. A mesma origem, eu compreendi, a mesma origem, uh -huh. não necessariamente a origem parental familiar. Ah, uh, uh -huh. isso estaria relacionado com a origem da nacionalidade? Uhum. Eh, uh, etiam macte, bene. Eh, uh -huh. synonymum est tribus. Tribus est uh -huh. synonymum. Uhum. -huh. Uh -huh. uh -huh. Estoy pensando yes. en una palabra, pero eh, creo que en el significado de la palabra uh, sería algo más grande que una tribu. Hmm, potest, no potest esse. Potest esse magis. Potest esse magis grandis, qual maius potest esse. Recte, bene. Et Linda? Mm, <laughs> non saprei. C'è una parola politica che ha la stessa radice? una mh mm, vocabulum politicum un vocabolo legato al, alla politica non necessarie in in westernis linguis habetis uh, hoc ha, vocabulum et significat multi multihominis cioè mm -hmm. significare multi Ui. multos homines mh mm. uh aha -huh. bene Va. entonces mm. escribimos la palabra bene scrivite questo scrivite non sono sicura bene con amen Oh, oh. <laughs> bene. S bene. Ah, yeah. ah okay. Vos omnes recte respondistis. Uh, quia gens significat uh, etiam uh, italice la gente, aut populo, aut populus, et simile, uh, popul gens soletese etiam exempli gratia in nominibus romanorum, in romanis nominibus. Bonum exemplum Gaius Julius Caesar Julius et gens vel tribus est mm -hmm. tribus Iulii Caesaris um, yeah. et et uh, vel etiana Vergilius um, uh, est. Vergilius habet uh, gentem Virgilianam bene mm -hmm. bene yeah. Uh, yeah. ergo si uh -huh. synonymum uh -huh. est populus synonymum mm -hmm. est gens et homines qui ex eadem mm -hmm. patria veniunt Bene, Ya. Yeah. Entonces, la palabra, la palabra gente en español, por ejemplo, estaba pensando en esta palabra, pero el significado que ahora tiene es como más general, ¿no? Mm. Un mm -hmm. conjunto de personas no necesariamente relacionadas mm. con nada, ¿no? O sea, mm -hmm. solo son los habitantes de la tierra, por ejemplo. Correcto. Etiam latine, uh, dicimus ad, um, ad mundum, y es mundus est, sinónimo est omnes gentes. omnes mm. gentes. Yeah. yeah. Mm -hmm. significa mundus. Sí. Uh -huh. Omni homine, omnes homines. Sí, sí. Pero sí, en textos eh, antiguos creo que todavía se utilizaba este significado de la palabra gente en español. Uh -huh. Mm. Belle, belle, optime. Uh -huh. Vale. Eh, bene, proximum vocabulum est kibus. Iturum kibus est. Hoc genus kibus. Si, sí, kibus est aliquid qu quod edimus. Edimus. Uh -huh. mm. Ah, ok, un uh -huh. cibo. Ah, recte, kibus est, rectissime. Bene, un po' kibus est. Ok, kibus, mm -hmm. va bene. Et um, hoc genus kibi saipe videtur inter tempora festiva hominum qui diem natalem celebrant. Quindi diem natalem celebrant. Est kibus dulcis non saepe edimus hoc non saepe sed ad diem natalem ad diem natalem etiam in hoc cibo nos solemus ponere candelas candela solemus ponere in hoc cibo. mm. yeah. bene quindi Broga. è un uh, è un cibo Que é feito pelo homem, não é na natura. Ah, recte, rectissime. Coquitur. Mm -hmm. Recte. Okay. É. Eu, eu compreendi várias palavras, uh, porém, eh, talvez por eu não ser uma pessoa muito ligada em celebrações, talvez eu não tenha entendido. Eu compreendi tempo de festa, algo doce no Natal, mm -hmm. e falamos velas. velas. Rectissime. Rectissime. Tene. Porém, eu acho que eu compreendi uma coisa, eu não compreendi algo essencial que a Linda compreendeu. Eu não sei o quê, mas eu acho que ela compreendeu o ponto X e ou não. <laughs> <laughs> so... Creio que foi a primeira pista, porque igual estou em la mesma situação que tu, Gustavo. Uh -huh. eh, compreendi bastantes palavras, mas uh -huh. algo essencial uh -huh. que me hace dudar de si estou. pensando en en el mismo mm. concepto, la misma palabra che Linda, por ejemplo. Bene. Wo <ride> Io... o oh, Linda, ah okay. che. Sono indecisa perché um, se stiamo cercando una parola generale però di una un cibo che viene mm. prodotto dall'uomo anche durante l'anno o solo esclusivamente a Natale. Ah, a diem non diem Natalem Christi sed ad quem libet hominum exempli gratia ah, uh, meus okay. dies natalis est in mense novembri. Ah, il compleanno stiamo ah, parlando. Ah, dies natalis Natali, se Non del Natale. Oh, ah, okay, eh, certo, il giorno, vere, vere. Il giorno di nascita, il giorno di ah, nascita. Ah, da certo. nascimento. Pero nascita. entonces, okay. entonces uh, ya me perdí todavía más. <coughs> la palabra es es este día de Nascimento, como se llama cuando lo festejas después cada no. año o, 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 o no, eh uh, ego celebrabo uh anno, -huh. hocano mes de noviembre, me un um día natale. Ah, yeah. Et en... spero for ut ego haviam hoc dulce ehm um, cum candelis et mm -hmm. Mm. Mm -hmm. Ah, ya yeah, ya yeah, yeah. yeah, entonces uh, no es uh, Ya, yeah. Ajá. Uh -huh. la palabra que estamos buscando no es eh, cumpleaños, no es el día, es uh -huh. ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, ya. Es yeah. kibus, yeah. correcto. Yeah. Estoy. Sí, es algo con ese puedes. Sí. Yeah. Bene. Bene, escríbite. Ok. Pronti, bene, mostrate. Correcte. Bene, est est <laughs> bene, sí. placenta di quitur <laughs> latine, uh -huh. uh, bolu a uh, et la uh, mm. torta, la torta, et pastel, correcte? Pastel. Uh -huh. pastel. Ah, bene, mm -hmm. Pastel. Aha, pastel. bene, quia, eh, bene, qui è bene placenta, mm -hmm. se placenta, placenta. Oi. Oh, non, non è sì. Si. placenta. <laughs> Vo sabetis linguis westeris, quoque o vocabulum, Et ego, angli habio placenta. Mm. Uh. Sed cur, <laughs> yeah. qui ha ex uh, est vocabulum quod Romani sum serunt ex sermone graeco. Um, et que etymologia uh. placente venit ex forma, hac mm. forma, quae est placenta es forma accusativa et habet synonymum placunta sed in lingua graeca est placus et significat la torta volu pastel um, mm -hmm. et plac significat planum in lingua graeca planum est planum mm -hmm. Recte, planum mm -hmm. plac planum est ergo placenta incredibile incredibile Ok. Muito legal. É, é é tão insólito, eh? Est, É é tá ultra ótimo em fatos. Bem. Próximo est bestia. Immo est bestiola. Mm, satis parva, non minima, sed est bestia. Bestiola est. Well, animal est. Est animal, mm well, Bestia et in venitur in natura non est ex genere mammalium non est ex genere mammalium mm, -hmm. mm habet corpus segmentatum mm. Mm. et mm -hmm. bene ego <laughs> alia indicia vobis tabo sed interrogate primum um. Es uh, linda. Es un es un ave. Un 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 ave. Hay un Cuidest, pájaro. Ave. Ah, non est avis. Non est avis. No, no, no es ave. Mm -hmm. Linda. È un animale che si adatta alla temperatura sí, del luogo. Est. È un animale molto lungo? Non molto lungo. Habet mm -hmm. uh, crura. habet pedes. Mm -hmm. Habet multos pedes. Oh. Aham. octo pedes. Aham. Uh Eu entendi. Ah. Okay. A ver, entonces es un animal marino? No, ah, mm, in historia fuera, sed non non iam. Gustave. Ah, eu entendi que é uma besta ou animal que não é uh mamífero e tem um corpo segmentado. Eh, que tem muitos pés. Recte. Mm. Octopereus é... habet. Octopereus. Então a gente está falando de um inseto. Ah, se non est insectum, est ex oh. genere arachnide. Ah, oh, sim. Oh. Ah, okay. Sic, <laughs> et <laughs> non modo os et crura octo habet, caudam uh -huh. habet. Mm. Et potest vulnerare sua cauda et habet manus manus quoque habet brachia habet habet octo pedes et caudam et brachia mm -hmm. non sono adesso sono confusa eu, eu, entendi linda eu entendi oito pés ele tem uh -huh. uma cauda e ele Bracte. tem uma brachia que eu acredito que talvez seja para respirar brachia Correcto, é brachia. Sim, sí, sim, sí, sim. Sí. B então ele tem Brachia. ele tem bráquias, ele tem oito ah. pés e tem uma cauda. Sim, sí, cauda, caudam, cum spina. Mhm. Custavus uh -huh. eh, <laughs> imperlegit. Custavus itergit, bene. Eh Isidoro. No sé, no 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 puedo pensar, es un animal eh arácnido a mm. uh, ocho es. patas. Estamos buscando una palabra un tipo específico de araña o ah, araña como general no en esta araña no es araña no nah, no en esta nah. araña nah. ah -huh. ser ex familia ex genere arachnidum ah -huh. simile habet octopedes habet corpus ah -huh. segmentatum sí, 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 porque... se detiam ah -huh. habet caudam cum spinam esta esta parte del cuerpo segmentado no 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 me entra en la cabeza el cuerpo segmentado Ah, Ma mm -hmm. è piccolo o è perché sì. ho capito che è un me... ah, piccolo. Est, mm, sic sì, parum, satis parum est. Ehm um, quot fortassis centum centimetra. Ah uh, non centum, uh, quinquè, non centum. Eh uh, mm -hmm. de, uh fere uh, centimetra, non multa. Parum. Ah. Parum insectum. Uh -huh. eh, Non insectum, simile. <coughs> sì, <bene>. Mm -hmm. <laughs> Interessante perché eu compreendi toda a explicação, mas eu não sei qual animal é. Ah, eu sei que ele capito. tem espinha, ele tem um espinho dorsal, ah, ele tem uma cauda, ele Não, not have it spines dorsales, habet unam spinam in oh, puncto caudae. Linda sì. Roga. Con la coda uh -huh. può iniettare veleno o può si, uccidere? Sì, recte potest ah, yeah. iniungere velenum sua caudae. Mm -hmm. Gracias. Sí, okay. Hay una hay una constelación mm. uh skidica que lleva su nombre. Ajá. Uh Ajá. -huh. Uh -huh. uh -huh. Bene, escríbite. Eh? Okay. Ya me comparto a eh, ver disputo. Oh. Ah, hm. Yo estoy viendo ir na su camisa, Luke. Sí. Eh, en, en tu, no en tu camisa está qué qué hay en tu imagen aquí. Oh. Ah. Eh. <laughs> <laughs> Muy bien. <laughs> Muy bien, ah, Gustavo. Ah, eh, qué skidis. Bene, <laughs> mostrate. <laughs> Un momento, todavía no es... Que... ¡Oh, ya! ¡Parece, parece, Pauli, espera! <laughs> bene, pronto. Okay. Ah, óptime. Bene, óptime. Bene. Was <risa> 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 <Difíciler>, difícil es, dice. Difícil, difícil. Qué observador, Gustavo. Sí, sí, fue muy difícil. Sí, Scorpio. Oye, nosotros tenemos una palabra en, eh, uh -huh. en el español mexicano, no sé si en otros, en otros uh, uh -huh. países hispanohablantes. Alacrán. ¿Cran? Han escuchado sí. la palabra alacrán? Crán Cran, oh, etiam weni ex vocabulo latino cancro, quod cancer, uh -huh. quod etiam habet brachia, vel uh -huh. manus habet, brachia habet, sed non habet caudam. Sed quia uh -huh. et cancer et scorpio sunt consimiles, similes sunt, hac uh -huh. de causa in Mexico, dicitur etiam, el crán. Ajá, ah, uh, es bien interesante entonces, sí, es, et, es, es ha, la etimología ha, de alacrán. Uh, sí, que hoc est uh, mm -hmm. Scorpio, etiam Scorpius, scoque di citur et uh, sed ex lingua graeca venit Scorpios. Sed ex proto indo europaeo quoque sermone skier quod est secare, vol scindere, mm -hmm. qui habet. Habet has uh, habet has manus, habet uh, has mm -hmm. manus. Bene. Wow. Optime. Ya yeah, es uh, jamás había escuchado en la descripción de un animal cuerpo segmentado, pero tiene sentido, <laughs> ¿no? <Yeah>. Mm. <laughs> Por eso no no sí. lo podía entender. Arthropoda mm. habent corpora mm. segmentata, mm -hmm. Arachnida, mm -hmm. mm. Insecta, Et Tung, um, uh, Crustacea, quae quoque mm -hmm. de animalia mm -hmm. mm -hmm. okay. habent. Mm -hmm. Bene. Okay. Bene. Proximum vocabulum Est Homo. Homo est. Id mm -hmm. est, um, non est femina, sed est vir. Non femina, sed vir est. Non est puer. Non est puer. Non est adolescens. Non mm -hmm. juvenis. Mm -hmm. Sed contrarium est. Est vir. Vir est. Contra contrario de de todos estos contrario de contrario niño contrario de joven de dices contrario juvenis serest weer ajá non mm -hmm. parvus puer contrario mm -hmm. est. ya yeah, non par... mm -hmm. Mo, le, como el extremo <laughs> en Recte. la vida es un niño y está es este mm -hmm. est extremum extremum puer qual well, infants mm -hmm. contrario vale mm -hmm. Est. Mm -hmm. Vale. Tene. y esta And, es la palabra um, es hoc es vocablum correcto uh -huh, hoc es yeah. et um okay multis ne scribere scri scri an habetis roganda multis ne interrogare me è eh, un aggettivo che possiamo usare anche per un oggetto est aut uh, substantivum aut potest esse adjectivum uh -huh. et significat mm -hmm. non juvenis weer non juvenis weer Eu acredito que existem duas maneiras de dizer esta coisa. Uhum. Mm -hmm. Então, mm -hmm. duas maneiras mais comuns, mas eu não vou falar porque eu não quero estragar. Sim, <laughs> sí, eu também. Já decidi por uma delas duas, mm. Gustavo. Sim. <laughs> sí. Espero que tengamos la contraria, no si son mm. similares. Ah, bene, quid est weer? Ego sum weer. Gustavo est weer. Isidor est weer. Linda non est weer. Linda est femina. Linda est ah. mulier. Sí, Adulta ah. Sí, sí. femina, ah. mulier. Yeah, yeah. Ego sum vir adultus, uh -huh. et Gustavus est vir adultus, uh -huh. et Isidor est vir adultus, sed uh -huh. hoc mm, est vir, mm, sic est vir adultus, sed non juvenis, non juvenis. A grande questão é se esta palavra se aplica somente a homens ou ah. se aplica a seres humanos. Mm, solet modo ad homines ad homines mm -hmm. ad Prende. feminas et ad viros sed hic non yeah. non est ad feminas autem quia est forma masculina non est forma feminina yeah. ha ad duas forma sed hoc vocabulum est masculinum vale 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 bene scrivite vediamo me... oh. ah sede Sed iam iam monsta oh bene ah id idosu est idosu pulcre bene idosu. sic yeah. Uh, idosu bene est recte ad vecchio aut etiam uh -huh. Uh, vecchietto uh, lingua italica et uh, sí. quid est hispanicae isidor Ah, yo puse anciano porque la otra palabra en la que estaba pensando era viejo, entonces uh, me decidí por anciano. Rectissime. Uh -huh. Est adjectivum sed uh -huh. etiam significat virum virum multa like multa etate pro vectiore maitate et uh -huh. when it um skill get wet wetulus fit a uh, wetlus tunc weclus tunc wet cum weclus vecchio sermon italico uh vecchio viejo Uh, fit etiam hispanicae, et vie, vie, viejo? Viejo, viejo. Uh, Quid est lusitanicae? Velio velho o uh, pulcro bene velho bene se significa sì in spagna sì correcto significa anziano eh, eh hai un un adjetivo che è veterano e también ah, entonces ah. este veterano se deriva de de, de la misma palabra verdad Better is rectissime. Mm -hmm. Quis vocabulum origo huius vocaboli est vetus. Vetus um, vetus significat anticus. vetus mm -hmm. significat mm -hmm. anticus. -hmm. exacto um, et vetulus significat mm, virum proectiore yeah. maitate mm -hmm. de hecho mm -hmm. hay otra palabra en español que también eh, vetusto es esto mismo Etiam latine vetustus vetustus, mm -hmm. vetustus yeah. significat -hmm. Yeah. Uh, maior natu vetustus ah. vetulus uh -huh. vetus anticus sunt plus minus ve synonima. Yeah. Muy bien. <laughs> Muy to Bene. uh, sumus ad ultimum vocabulum. Bene. Uh -huh. Yeah. Okay. Bene. Ah, yeah. <laughs> uh, est substantivum. Bene, substantivum. Mm -hmm. um, sed non est objectum est status mentis. Oh, yeah, me gustan los estados mentales. Ah, vere, <laughs> <bene>. pulcre. <laughs> Estatum. <laughs> Status mentis est. Un stato mentale. Recte. Stato <laughs> mentale. Recte, bene. Et est contrarium lae la non lae la sed contrarium. Et habet synonymum. Uh, uh, roga, Is Isidoro. Uh, Puedes repetir esta palabra? Es contrario a que? Lae titiae. Uh, adjectivum laetus as eh, exempli gratia si ego sum laetus ego canto la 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 ego sum laetus se les contrario ah, rario non laetitia mm -hmm. synonymum o fortasis non dabo synonymum sed est cum mm, Bene, ego expectabo. Vos interrogate, et alia indiciadabo. Uh, é um estado que você deu um exemplo cantando que não indica alegria, então indica o contrário. De repente, seriedade, Hum, algo mais sério, algo mais introspectivo e não alegre. É o exemplo me bom. Si se uh, si moritur um, familia sic hoc habet in corde habet. afficit corda hominum okay. si familiares moriuntur. Mhm. Mm sí. Mhm. Okay. Estoy pensando en dos uh, palabras, pero mm. eh, creo que voy a decidir una porque este estado es más uh, corto. Mhm. Mm dura menos que que la infelicidad, por ejemplo. Recte, non modo infelicitas Es, sic sí, um, afficit quando a uh, scipec si, si si cum coniungs moritur si homo in familia moritur solet sequi mortem et durat dies hebdomades menses a uh, multum temporis potest in corde manere is omnibus mm -hmm. mm. sì una domanda quindi non è un sentimento temporaneo che possiamo vedere a provare anche dopo un film, ad esempio, no, è qualcosa di più grave, mm, di più mult, pesante. Molto più uh, plus a <laughs> volte grave io sesto, correcte. Molto più grave. Correcte. Ok. Bene. E è un sentimento o è un avvenimento? È est un Est sentimento. sensus animi, correcte. Primum, non um, non è ventus, sed sensus animi est. Mhm. Mm -hmm. sì, io ho scritto pronto. Bene. <laughs> Et uh, Okay. <laughs> Ali ampo. Um Proviamo. Pronti? Scrivite, bene scrivite. Dicite cum pronti estis. Bene, mostrate. Ah, pulcre. Ah, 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 ah. Et a uh, che a uh, Gustave come do pronunciator pesami? Eu disse pesami. Pesami. Mas uh -huh. mas é a mesma forma de você falar luto. É pesami uh -huh. quando você tem o sentimento de pesamis, é de peso. Uh -huh. Ah, recte! Oppressio, tristitia. E a sensação de luto quando você perde alguém, mas eu acredito que de repente luto seja a palavra mais exata. Et ego credo similes. Per luto? Yo tengo una pregunta. Uh -huh. La otra palabra en la que estaba pensando era luto. luto. Pero entonces si es luto la palabra, Psst, um, no es es similis. Se detta iam latina est luctus, quoque est, est aliud. Sunt es sinonima plus minus, ¿eh? sed um benego scribo luctus venit ex lugere lugere luctus venit ex lugendo lugere a uh, lugio est exemplum carmen praeclarum carmen vel poema cum multa fama ex catullo ex autore mm. autore uh, catullo per um, lugeto venere scopidinesque est habet magnam famam eh, sed mai, mai est simile ehm um, um, sed est plus minus est synonymum et mm -hmm. et ego dicam etiam quasi tristitiam esse sed post mortem et linda tu oh, optime monovisti post pelliculam uh, visam in kinematografeo a tristitia ficior sed mortuo familiare a maerore a ficior Grauius, mm -hmm. Sì, che scrauius, tutto Un sentimento più grave della mm -hmm. tristezza. Est recte. Ja, ja, ja. ergo ehm um, lutto vel well, uh, um, lutto etiam satis simen est. Mm. Optime. Et mm. oh, sed etiam maestus, non ego sabe est maestus significat valde tristis, multum tristis. Et non ego sabe etis maestus italicae, lusitanicae, hispanicae, extatne. Maestus. Eu não, eu não conheço nenhuma palavra correlacionada, mais dos. Não, uh, mesto. Ah, é. mesto. Existe, sim, sí. mesto. O que é mesto, Linda? Hmm. Não é uma palavra que uso muito, sinceramente. Mas sim, é um estado de profunda tristeza, penso. Hmm. Right. Está uh, de algum modo relacionado com aflição. Amargura? Não, não é amargura. etiam argur angores latine angor et ex ea anxietas anxietate quoque afficimur anxietate uh, maior bene mhm uh mm -huh, maior bene bene vos estis optimi et complures vobis ago gratias gratias <laughs> muito obrigado eu adorei foi muito especial Gratias tibi agomi Luci, quod inter fuisti hodie nostro colloquio. La... <laughs> Norberte, locuri latine! Scilicet, est iam oblitus temet ipsum me docuisse dicere hasque sententias uti videar loqui posse latine. Iam, <laughs> <Ya>, emini. <laughs> Enim vero, Luci, oportet certiores facere nostros spectatores, quo modo te possint invenire a quam obrem nominadent tuo canali. Ah, canales! Plurales, Norberte! Subscribe quaes o meu canali, cuius titulus est Scorpio Martianus, con nil nisi lingua Latina et Graeca Antiqua auditur, atque etiam polimati, ubi Anglice, de linguis deque studiis meis confabulor. Recte. Vale! Vale!